El capitán Jaque Rodríguez tenía exactamente una tarea. Una tarea sencilla. Presentarse en el mundo natal de los ceprianos. Sonreír cortésmente a los altos alienígenas de cristalina azul. Firmar algunos acuerdos comerciales e intentar no iniciar accidentalmente una guerra interestelar. Bastante fácil para alguien que una vez negoció con éxito un alto el fuego entre dos camioneros espaciales en guerra por la última dona en un área de descanso en Europa. Lo que Jaque definitivamente no esperaba era convertirse en el niñero más reticente de la galaxia. Comenzó de forma bastante inocente. Los ceparianos habían establecido un magnífico campamento diplomático en el distrito botánico de su capital, con esas elegantes cúpulas ambientales y agujas de cristal que probablemente costaban más que toda la nave de Jaque. Impresionante, brillante, estéril. Así que, naturalmente, Jaque hizo lo que cualquier humano razonable haría ante la perfección alienígena. Encendió una fogata. Mira, no era rebelión ni nada por el estilo. El tipo solo quería sentirse como en casa. Después de 3 semanas en el espacio, comiendo solo barras de proteína reconstituida y bebiendo agua reciclada con un sabor sospechosamente a pies, la idea de sentarse junto a una fogata con comida de verdad le parecía un paraíso. Había empacado malvaviscos, galletas Graham y barras de chocolate específicamente para este momento. Porque si vas a representar a la humanidad ante una civilización alienígena avanzada, mejor que lo hagas con malvaviscos. La delegación cepriana ya iba con retraso. Algo sobre armonizar sus biofrecuencias con la alineación planetaria, lo que traducido del lenguaje diplomático significaba que probablemente estaban atascados en el tráfico. Jaque acababa de encender la fogata cuando oyó el crujido. 3 pequeñas formas azules vagamente humanoides emergieron de los arbustos alienígenas perfectamente cuidados. Parecían versiones en miniatura de los saperianos adultos, excepto por sus enormes ojos que prácticamente brillaban de curiosidad, y esas pequeñas antenas que se movían constantemente mientras miraban fijamente su fuego. Niños. Niños alienígenas. Oh, hola, dijo Jaque, porque al parecer su primer instinto al encontrarse con jóvenes de una especie alienígena avanzada era hablarles como si fueran niños del vecindario que hubieran entrado en su patio trasero. Se han perdido. El más pequeño, que no debía de medir más de 1 metro, se acercó un paso tímidamente. Sus antenas prácticamente vibraban. El mediano susurró algo en lo que Jaque supuso que era su idioma. Sonaba como campanillas de viento discutiendo con un sintetizador. El más alto, que podría ser el equivalente a un preadolescente, señaló directamente el fuego de Jaque y dijo algo que definitivamente sonó a pregunta. Ah, Jaque señaló su fogata. Sí, es fuego. Ya sabes, la combustión, una reacción química que produce calor y luz. Se dio cuenta de que estaba explicando el fuego a extraterrestres cuya especie probablemente dominaba los viajes interestelares antes de que los humanos descubrieran la agricultura. Supongo que ustedes tienen métodos de calefacción más avanzados. Los 3 cachorros se acercaron, atraídos por las llamas parpadeantes como polillas o como niños a cualquier cosa que sus padres probablemente les hayan dicho que no toquen. ¿Quieren sentarse? Jaque palmeó el tronco que había arrastrado antes. Estaba a punto de hacer unos amores. Pero les advierto que a sus padres podría no gustarles el contenido de azúcar. Fue entonces cuando el embajador Gray y el comandante Valla irrumpieron entre el follaje diplomático, con el aspecto más aterrado que podían tener seres cristalinos de más de 2 metros de altura. Niños. La voz del embajador Grex transmitía ese tono universal de mortificación paternal que trascendía las barreras de las especies. Regresaron inmediatamente a la zona segura designada. Los cachorros miraron a sus padres, miraron el fuego de Jaque, miraron el malvavisco que estaba ensartando en un palo y tomaron una decisión. Se dejaron caer alrededor de la fogata como si fueran los dueños del lugar. Jaque no pudo evitar sonreír. Bueno, esto debería ser interesante. La embajadora Gray se quedó allí parada exactamente 3,7 segundos,
lo que Jake calculó que era probablemente el tiempo que tardaba un cepriano en procesar el concepto de un fracaso parental total. Entonces empezó el colapso diplomático. «Niños, por favor», dijo Greg, y Jake pudo oír el pánico apenas contenido tras ese tono diplomático sereno. Las cápsulas de confort cristalinas están calibradas específicamente para sus biorritmos. Esta combustión primitiva es potencialmente perjudicial para sus vías neuronales en desarrollo. La cachorra más pequeña, a la que Jake apodó mentalmente pequeña, levantó la vista de donde estaba atizando el fuego con un palo y gorjeó algo que sonó sospechosamente al equivalente alienígena de no. La comandante Valla dio un paso al frente, con su porte militar algo socavado por el hecho de que intentaba alejar a 3 niños de una fogata como si fueran gatos que se hubieran subido demasiado a un árbol. Los dispensadores nutricionales están llenos de sus batidos de algas favoritos, anunció con el tipo de entusiasmo forzado que suele reservarse para vender vehículos usados de dudosa reputación. El cubo mediano, al que Jake decidió llamar Chispa por cómo su antena se iluminaba constantemente cerca de las llamas, emitió un sonido que sin duda se traducía a «oh» en cualquier idioma. Jake, mientras tanto, se lo pasaba bomba viendo cómo estos seres increíblemente avanzados eran superados por sus propios hijos. «Lo intento», ofreció, sacando su arma secreta. «Chicos, ¿quién quiere chocolate caliente?» 3 pares de enormes ojos alienígenas se volvieron hacia él con la clase de atención concentrada que suele reservarse para las experiencias religiosas. «El chocolate caliente», continuó Jake, mientras preparaba su hornillo portátil, «es básicamente felicidad líquida. Pero les advierto que podría arruinarles para siempre los batidos de algas». El tercer cachorro, el alto al que Jake apodó jefe porque parecía ser el líder, les dijo algo precipitado a sus hermanos. Fuera lo que fuese, los hizo acercarse a Jake y alejarse de sus padres, cada vez más agotados. «Capitán Rodríguez», dijo el embajador Gre. «Y vaya, hasta los diplomáticos extraterrestres podrían hacer que su nombre suene a queja formal. Aunque agradecemos su hospitalidad, los cachorros deben regresar a su área de descanso designada. Tienen módulos educativos programados para este ciclo». «Módulos educativos», repitió Jake, removiendo cacao en polvo en leche tibia. «¿Un sábado? Todos los días son óptimos para mejorar el aprendizaje», dijo la comandante Valla, lo que probablemente sonó mucho mejor en C-piano que en inglés. El jefe miró a Jake y preguntó lo que claramente era una pregunta, señalando entre el fuego y sus padres. «Está preguntando por qué su fuego es mejor que su hogar», supuso Jake, ganándose un trino de alegría del jefe. «Bueno, amigo, eso es porque los incendios no tienen que ver con la eficiencia. Se trata de sentarse juntos, contar historias y quemar malvaviscos porque olvidaste que los sostenías». Como si estuviera en Q, el malvavisco de Jake estalló en llamas. Lo sopló, examinó el exterior carbonizado y se lo metió en la boca. En fin, ¿ven? La perfección. Los 3 cachorros emitieron sonidos que Jake estaba bastante seguro de que eran risas. La embajadora Grex parecía estar desarrollando el equivalente alienígena a una migraña. «Esto es muy irregular. Los cachorros requieren entornos estructurados para un desarrollo adecuado». «Sí, bueno», dijo Jake, repartiendo tazas de chocolate caliente. «A veces, lo que los niños requieren y lo que necesitan son 2 cosas diferentes». Los cachorros dieron sus primeros sorbos de chocolate caliente y Jake estaba bastante seguro de que había reclutado accidentalmente a 3 nuevos miembros del club de fans humanos. Sus antenas prácticamente brillaban de alegría. «Madre mía», murmuró Jake, viendo el tic en el ojo de la comandante Bala. «Creo que acabo de empezar una revolución». Si hay algo que Jake aprendió ese día, es que ver a extraterrestres altamente avanzados intentar replicar la cultura humana de las fogatas. Es como ver a un doctor en astrofísica intentar usar un abrelatas. Técnicamente, deberían ser capaces de resolverlo. Sin embargo, la realidad tenía otros planes. La embajadora Grex fue la primera porque, al parecer,
Incluso en culturas alienígenas, las madres creen que pueden arreglarlo todo con pura determinación. Se dirigió a un claro cercano, recogió algunas ramitas con la precisión de una cirujana experta e intentó crear lo que llamó una unidad de combustión controlada. El resultado parecía como si alguien hubiera intentado encender una fogata usando solo un retrato y un profundo miedo al caos. Ángulos perfectos de 90 grados, distribución uniforme del combustible y absolutamente nada de alma. Cariño, anunció Gress con la satisfacción de quien acaba de resolver el hambre mundial mediante la optimización de hojas de cálculo. Una fuente de calor más eficiente con una dinámica de flujo de aire mejorada. Los cachorros echaron un vistazo al fuego geométricamente perfecto de su madre y decidieron colectivamente quedarse exactamente donde estaban. El jefe incluso emitió un sonido que Jake estaba bastante seguro de que significaba: «Buen intento, mamá». El comandante Valor, para no quedarse atrás, decidió que el problema era claramente el valor del entretenimiento. «Les daré un estímulo narrativo», declaró, sentándose cerca de la trágica excusa de su compañero para hacer una fogata. Érase una vez. Va comenzaba con el tono de quien lee un informe militar. Había una pequeña unidad de combate que no siguió los protocolos de reconocimiento adecuados y posteriormente se encontró con fuerzas hostiles en el sector 7. El líder de la unidad, demostrando poca conciencia táctica, avanzó sin la cobertura adecuada y fue eliminado por fuego enemigo en las coordenadas 479.3. Jake hizo una mueca. Así es. Así no es como funcionan las historias de miedo. El análisis táctico continúa. Va insistió. Si la unidad hubiera implementado maniobras de flanqueo estándar y mantenido protocolos de comunicación adecuados, las tasas de bajas podrían haberse reducido en un 37%. Tini miró a Jake con una expresión que claramente decía: «¿Qué pare?». El general Thorpe, que había estado observando el desastre con la fascinación que suele reservarse para los descarrilamientos de trenes, decidió probar suerte en lo que él llamaba preparación recreativa de alimentos. Sacó un dispositivo que parecía de laboratorio, midió cuidadosamente 3 malvaviscos exactos, y procedió a aplicar lo que parecía ser un láser de precisión para lograr una caramelización óptima a nivel molecular. El resultado final fueron 3 esferas de azúcar perfectamente doradas, completamente idénticas y completamente desalmadas, que parecían haber sido fabricadas en una fábrica. «Miren», anunció Thorpe con orgullo, dulces tostados matemáticamente perfectos con una distribución térmica óptima. Los cachorros examinaron la creación del tío Thorpe con el tipo de interés cortés que suele reservarse para ver secar la pintura. Jake, mientras tanto, quemaba su cuarto malvavisco consecutivo y disfrutaba cada minuto. «¿Quieres intentar asar el tuyo?», le preguntó al jefe, ofreciéndole un palo. La antena del jefe prácticamente explotó de emoción. «Eso es completamente peligroso», protestó Grex. «Los cachorros carecen de la coordinación motora necesaria para manipular las llamas con precisión». «Sí», dijo Jake, viendo al jefe prender fuego inmediatamente a su malvavisco y reírse disimuladamente. «Ese es el punto». Lo que sucedió después pasaría a la historia diplomática galáctica como la rebelión más adorable jamás registrada o la derrota paterna más vergonzosa de la historia. Civilización Zeprin, posiblemente ambas. Comenzó cuando el jefe se subió a su pequeño tronco, se aclaró la garganta con un sonido como el de un flautín calentándose y pronunció lo que claramente era un discurso preparado en Zeprin a toda velocidad. Sus antenas parpadeaban en patrones sincronizados, y sus hermanos asentían como coristas en una protesta. «¿Qué está diciendo?», preguntó Jake, genuinamente curioso y ligeramente preocupado por haber inspirado accidentalmente un golpe de estado infantil alienígena. La embajadora Grex parecía haberse tragado algo particularmente desagradable. «¿De verdad?», preguntó Jake, declarando su independencia de la estructura de autoridad de nuestra casa. «¿Y ahora qué?», preguntó la comandante Vaya, con su entrenamiento militar en clara oposición a sus instintos maternales.
Los cachorros han formado lo que llaman la República del Pozo de Fuego de Jake y reclaman soberanía territorial sobre esta área inmediata. Jake parpadeó. Se están separando de su propia familia. Spark respondió con lo que sonó como un entusiasta sí, y empezó a recoger leña no para la hoguera, sino aparentemente para construir una especie de valla fronteriza alrededor de su recién reclamado territorio. Mientras tanto, Tini había encontrado el equipo de campamento de Jake y estaba haciendo lo que generosamente podría llamarse una bandera con un malvavisco ensartado en un palo para asar. Lo plantó firmemente en la tierra junto al fuego y anunció algo que alegró a sus hermanos. Los ha declarado su unidad parental honoraria, tradujo Grex, subiendo la voz una octava con cada palabra. Y te ha nombrado Jake el portador de malvaviscos, primero de su nombre, guardián de las llamas sagradas. La verdad es que mola, admitió Jake. No mola, excluyó Grex, abandonando toda pretensión de compostura diplomática. Se supone que deberían estar aprendiendo jerarquías sociales y matemáticas avanzadas. No sea lo que sea esto. El jefe dijo algo más, esta vez directamente a su madre. Y fuera lo que fuese, la piel cristalina de Gre se tornó de un azul más intenso. Dice, las matemáticas son aburridas y te han elegido como su nuevo papá porque haces mejores bocadillos. Va tradujo con tristeza. Jake sintió una extraña mezcla de orgullo y terror. Bueno, quizás deberíamos hablar de esto. Niños, no pueden declarar su independencia solo porque les guste la comida de alguien. Spark respondió enseñándole a Jake lo que obviamente era una palabrota safariana, a juzgar por cómo ambos padres empezaron a regañarlo en estéreo. ¿Me acaba de enseñar groserías extraterrestres?, preguntó Jake. Te llamó portadora de alegría líquida que desafía a los aburridos, dijo Gre rotundamente. Tradicionalmente no se considera una grosería, pero en este contexto, estoy bastante seguro de que es lo más bonito que me han llamado, dijo Jake, lo que hizo que Tini aplaudiera y añadiera lo que sonó a aprobación. Fue entonces cuando la situación escaló oficialmente de un momento familiar incómodo a un incidente interestelar porque la embajadora Grex hizo lo que cualquier padre abrumado haría ante una pérdida total de autoridad. Pidió refuerzos. El dispositivo de comunicación que sacó parecía una escultura de cristal cruzada con un teléfono inteligente. Y lo que sea que dijo era claramente el equivalente extraterrestre de «necesitamos ayuda». Que se acerquen todos. En cuestión de minutos, Jay oyó acercarse lo que parecían varios vehículos, múltiples voces y al menos una sirena con un sonido muy oficial. ¿Llamaste al Consejo Galáctico?, preguntó Vaya, mirando a su compañero con horror. Llamé a mi supervisor, dijo Gre a la defensiva. Quien pudo haberlo mencionado al Consejo de Seguridad, quien podría haber informado al Departamento de Relaciones Culturales, quien posiblemente contactó con la División de Bienestar Juvenil Intereses. Jake miró a los 3 cachorros que ahora asaban malvaviscos, contentos y completamente ajenos a la tormenta burocrática que se avecinaba. Bueno, déjenme aclarar esto, dijo lentamente. A sus hijos les gusta más mi fogata que su elegante guarida alienígena. Y en lugar de simplemente, no sé, pedirme que les enseñe a hacer zamores, llamaron al equivalente galáctico de los servicios de protección infantil. El sonido de los vehículos acercándose se hizo más fuerte. El jefe miró a Jake y dijo algo que no necesitaba traducción. El tono claramente significaba, los Saults son raros. Sí, amigo. Jake suspiró al ver el primer vehículo oficial deslizándose por la cima de la colina. De verdad que sí. El equipo de respuesta a emergencias del Consejo Galáctico llegó como si esperaran encontrarse con una situación de rehenes, con vehículos deslizándose, pancartas oficiales y suficiente carga burocrática como para que la JAF esperara que alguien le pidiera que llenara formularios por triplicado. Liderando la carga estaba la doctora Nix, una criatura alta, de piel púrpura, que parecía haber cruzado una jirafa con un empleado del gobierno muy cansado. Su expresión sugería que definitivamente no era así como había planeado pasar el fin de semana. ¿Dónde está la crisis diplomática?,
preguntó la doctora. Nix, observando la zona con un equipo que probablemente costaba más que el salario anual de Jake. El bolso de la directora Sarapi sobresalía de la comodidad de sus sillas de cabina de embarque. Su familia los arrastró a un lugar seguro de la fogata, donde los 3 cachorros le enseñaban a Jake a decir más malvaviscos, por favor en sapiriano. La doctora. Nick los miró fijamente. Luego los miró fijamente un poco más. Entonces miró sus lecturas, volvió a mirar la escena y dijo algo en su propio idioma que Jake estaba bastante seguro de que significaba: «Estás bromeando». Los cachorros han abandonado su unidad familiar, explicó Vaya con precisión militar. Se negaron a volver a los protocolos de crianza ceprianos apropiados. En cambio, se han unido a las primitivas actividades recreativas de este humano. Ya veo. El doctor Nix se acercó a la fogata como si fuera a explotar. Y el humano los está coaccionando de alguna manera. Oye, protestó Jake, levantando la vista de donde estaba ayudando a Tini a perfeccionar su técnica de malvaviscos. No estoy coaccionando a nadie. Acabo de hacer chocolate caliente y de repente estoy dirigiendo una guardería alienígena. El doctor Nix sacó lo que parecía un tricuarter cruzado con una tableta y comenzó a tomar lecturas primero de Jake, luego del fuego, luego de los cachorros, que ignoraban por completo a la creciente multitud de funcionarios para ver quién podía hacer el S-mor más grande. Fascinante, murmuró el doctor Nix, y luego más alto. Absolutamente fascinante. ¿Qué muestran tus lecturas? Las hormonas del estrés de los cachorros han disminuido un 47% desde que llegaron a este lugar. La doctora Nix anunció que su actividad neuronal muestra patrones consistentes con estados óptimos de aprendizaje y que sus indicadores de vínculo social están por las nubes. Eso es imposible, dijo Vaya. El fuego no proporciona contenido educativo, ni protocolos de desarrollo estructurados, ni métricas de avance. La doctora Nix continuó observando su expresión, cada vez más asombrada. Los biorritmos del humano están generando una especie de campo calmante. Sus niveles de estrés son prácticamente inexistentes a pesar de estar rodeado de padres alienígenas preocupados y un equipo de investigación del Consejo. Sí, bueno, dijo Jake, ofreciéndole al doctor Nex un malvavisco. Es difícil estresarse cuando se están haciendo zamores. ¿Quieres uno? La doctora NYX aceptó el malvavisco como si fuera un espécimen científico, lo que Jake supuso que era en cierto modo. Esto no tiene precedentes, continuó, tomando lecturas del malvavisco. Los humanos parecen poseer una capacidad innata para crear lo que podríamos llamar infraestructura emocional. No solo mantienen el fuego para calentarse o preparar la comida. Generan un entorno de unión social que trasciende las barreras entre especies. ¿Qué hago ahora?, preguntó Jake. Los hacen sentir como en casa, dijo el doctor Nix simplemente. Algo que aparentemente olvidamos cómo hacer. El silencio que siguió solo se rompió con el sonido de Spark asando con éxito su primer malvavisco sin quemar y celebrando como si acabara de descubrir el fuego. Pero les proporcionamos todo lo que necesitan, dijo Greg con voz débil. Nutrición óptima, control ambiental, estimulación educativa, todo menos esto, señaló el doctor Nix señalando la escena de la fogata. Los humanos parecen comprender instintivamente que pertenecer no se trata de eficiencia. Se trata de compartir momentos imperfectos y llamarlos perfectos. En fin, Jake miró a la multitud de oficiales alienígenas reunidos, todos mirando su fogata como si fuera una especie de tecnología milagrosa. ¿Nunca se han sentado sin hacer nada juntos?, preguntó. El silencio colectivo fue respuesta suficiente. El jefe tiró de la manga de Jake y señaló a la multitud de adultos, preguntando algo en sapiriano. ¿Qué dijo? El doctor Nix casi sonrió. Preguntó si todos los adultos aburridos también querían aprender a hacer zamores. Jake sonrió y empezó a sacar más malvaviscos de su mochila. Bueno, entonces supongo que la clase ha empezado.
Lo que siguió fue o la cumbre diplomática más inusual de la historia galáctica o la clase de asado de malvaviscos más oficial jamás convocada. Jake estaba bastante seguro de que eran ambas cosas. La doctora NYX fue la primera en aceptar un palo para asar, acercándose a él con la clase de curiosidad científica que hizo que Jake se preguntara si ella era. Voy a escribir un trabajo sobre técnicas óptimas de rotación de malvaviscos. La embajadora Grex fue la siguiente, aunque no dejaba de murmurar cálculos sobre patrones de distribución térmica en voz baja. La comandante Valla sostenía su malvavisco como si fuera un artefacto potencialmente explosivo, lo cual, dado su historial militar, era probablemente su forma de afrontar la mayoría de las nuevas experiencias. Bien, regla número 1, anunció Jake a su improbable clase de diplomáticos y funcionarios alienígenas. No hay reglas. Si lo quemas, te lo comes de todos modos. Si cae en el fuego, te ríes. Si es perfecto, inmediatamente estropeas el siguiente para demostrar que fue un accidente. El general Thorpe levantó la mano como si estuviera en la escuela. Pero, ¿y si mantenemos una técnica consistente y logramos resultados reproducibles? Entonces no entiendes el punto, dijo el jefe en un inglés perfecto, lo que hizo que todos se detuvieran y se quedaran mirando. ¿Hablas inglés?, preguntó Jake. Los cachorros aprenden rápido, añadió Tini también en inglés, sonriendo con la boca llena de chocolate y malvavisco. Un lenguaje especialmente divertido. Hemos estado escuchando tus palabras y copiándolas, explicó Spark con orgullo. Mucho mejor que los módulos educativos. Embajador. Grex parecía estar atravesando una crisis existencial. Aprendieron un idioma entero en 2 horas conversando junto a la fogata, pero se negaron a memorizar principios matemáticos básicos. Eso es porque las matemáticas no vienen con chocolate caliente, señaló Jake con razón. La doctora Nix había estado tomando notas en silencio todo este tiempo, y ahora alzaba la vista con algo parecido al asombro en sus rasgos alienígenas. Capitán Rodríguez, creo que ha resuelto accidentalmente uno de los mayores desafíos de nuestra civilización. Yo sí. Hemos pasado siglos optimizándolo todo. Nuestros hogares, nuestra educación, nuestras estructuras sociales. Eliminamos la ineficiencia, la aleatoriedad, la imperfección. Señaló su malvavisco perfectamente dorado, que de alguna manera había logrado asar con precisión científica. Pero también eliminamos la alegría. La comandante Valla miraba su malvavisco ligeramente quemado como si la hubiera ofendido personalmente. Esto es bastante agradable, admitió a regañadientes. La ineficiencia es el punto, continuó la doctora Nix, entusiasmándose con el tema. Los humanos mantienen tradiciones que no tienen ningún propósito lógico, salvo crear experiencias compartidas. La imperfección se convierte en perfección porque se comparte. Exactamente, dijo Jake, aliviado de que por fin alguien lo entendiera. No se puede optimizar la pertenencia. Solo hay que sentarse, cometer algunos errores juntos y darlo por bueno. Rex dio un mordisco tentativo a su esemor, y Jake vio cómo se transformaba toda su expresión. ¡Ay, Dios mío! ¿Por qué es tan satisfactorio? Porque lo hiciste con tus hijos en lugar de que una máquina lo hiciera por ellos, dijo Jake con dulzura. Fue entonces cuando Tini se metió en el regazo de su madre, con los dedos pegajosos y todo, y dijo algo en Ceprian que hizo que Gre abriera los ojos de par en par. Dice, doy los mejores abrazos cuando no intento ser perfecta, tradujo Grex con voz sospechosamente temblorosa. Niña lista, dijo Jake. El sol se ponía sobre la capital Ceprian, pintando sus agujas de cristal de tonos naranja y rosa que habrían sido lo suficientemente hermosos por sí solos. Pero, de alguna manera, ver a 3 cachorros alienígenas enseñando a un grupo de funcionarios del gobierno a cantar canciones de fogata mientras la sustancia pegajosa de malvavisco goteaba por los dedos de todos era infinitamente mejor. Así que la doctora Nick dijo, sentándose en un tronco con su segundo esemor, creo que tenemos una deuda de gratitud con usted,
Capitán Rodríguez. Nos ha dado algo que ni siquiera sabíamos que habíamos perdido. Llámeme Jaque, dijo, mientras observaba al jefe intentar enseñarle al general Thorpe un saludo humano. Y oye, tal vez podamos idear algún tipo de programa de intercambio cultural. Podría visitarlos una vez al mes, enseñarles lo básico sobre fogatas y enseñarles a preparar chocolate caliente sin equipo de laboratorio. A los cachorros les encantaría, dijo Vaya, y Jaque se dio cuenta de que estaba sonriendo. A los adultos también, añadió Gre en voz baja, atrayendo a su hija hacia sí. Al aparecer las primeras estrellas en el cielo, Jaque observó a su improbable familia de diplomáticos extraterrestres, tostando malvaviscos y contando historias cada vez más ridículas sobre aventuras espaciales que habían salido mal, y pensó que esta era probablemente la mejor misión diplomática que había completado accidentalmente. Los cachorros habían elegido la fogata humana en lugar de su propia guarida, y de alguna manera toda la galaxia era mejor para ellos.